Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma ikhtiyaru syariki fa yanbaghi an yakhtaral majda. Oh, isim fa'il daripada ajadda yujiddu. Mujidda berarti. Fa yanbaghi an yakhtaral mujidda wal wari'a, wal wari'a, wa sahibat tab'il mustaqimi wal mutafahima, wa yafirru minal kaslani wal mu'attali. Wal miksari. Wal mufsidi wal fitani. Qila anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Fa in kana za syarrin fajannibhu sur'atan, wa in kana za khairin faqarrinhu tahtadi. Dan adapun ikhtiar syarik, piléh ngon, fayanbaghi, maka sepatutnya bahwa memilih ianya ureuëng tuntut ilmu akan ureuëng nyang bersungguh-sungguh. Jadi dalam tabeuet, watée tapiléh ngon soe tameungon di dayah, nyoe payah ta-eu ureuëng nyang yakin mulang. Bék tamita ngon ureuëng beu-o mulang. Nyan mujidda daripada ajadda yujiddu. Wal wari'ah, dan nyang keudua, tapiléh ureuëng nyang wara'ah, ureuëng nyang peulihara daripada hareuem. Bék tameungon ngon ureuëng nyang geupajoh peue nyang geurumpok. Kareuna eunteuk watée ka biasa tameungon ngon ureuëng lagée nyan, akhé jih tanyoe pun teupeungaroh roh meupajoh peue-peue nyang na. Dan tapiléh keungon lom sahibat tab'il mustaqim, ureuëng nyang mempunyai tabiat nyang lurus, ureuëng nyang gét tabiat. Bék tabiat-tabiat hana gét, brok akai, kriet, kuéh, dengki, iri, teukabô, ya. Nyan meunyoe ureuëng nyang meusifeuet lagée nyan, bék tameungon. Wal mutafahimi, dan ureuëng nyang bagah muphom. Nyan sifeuet-sifeuet ureuëng nyang tapiléh keungon. Wa yafirru, dan wa yafirra, dan sepatutnya bahwa lari ianya ureuëng tuntut ilmu daripada ureuëng beu-o. Jadi, di tarumpok sidroe ureuëng nyang beu-o, nyan bék tameungon ngon ureuëng nyan untuk meunular peunyakét beu-o nyan. Wal mu'attal. Mu'attal nyoe ureuëng le pabéh watée hana meuho. Ta'til idéh kan peukosong watée. Wal miksar, Miksar kon mixer, beda. Mixer alat peuhanco, nyoe miksar. Miksar makna jih ureuëng le haba. Nyan, geutanyoe pih lagée nyan barô jeuet keu ngon. Nyang teuduek na ceurita sabe-sabe nyang ka lalée teuh inan. Padahai nyan han jeuet keu ngon. Karena meunyoe tameungon ngon ureuëng nyang le peugah haba, akhé jih geutanyoe le habéh watée bak deungoe haba ureuëng nyan. Lôn peuratikan jameun kamoe lagée nyan lam bilék. Na ureuëng ladôm asai ka woe beuet, na bloe rukok, bloe kupi saboh plastik, duek ramé-ramé, peugah dak ceurita jameun, ceurita nyang hana meupucab dum. Jika na i gampông lôn meunoe, mé gampông si pulan jih kon lagée nyan, aku jak ureuëng gampông jih. Meunoe, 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 i gampông lôn meunoe, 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 meunoe. Nyang mita lom pun na ceurita lucu, uman si pulan teuh jak cue bak timon jameun. Ya, nyang keu nyan ceurita sabe-sabe. Jadi lé ureuëng pih duek deungoe. Jadi bék tameungon ngon ureuëng lagée nyan. Ka tateupeue nyan ureuëng teuga peugah haba, bék tameungon, karena le that habéh watée bak tadeungoe ceurita sulet nyan. Wal mufsid, dan bék tameungon lom deungon ahli fasid, ureuëng nyang peugét keurusakan, wal fitani, dan ureuëng nyang ba fitnah. Nyan han jeuet tameungon ngon ureuëng lagée nyan. Jadi nyan seubahagian mantong nyang geuseubut, tapi nyang keusimpulan lagée di ateueh bunoe nyan, sahib tabiat nyang mustaqim, taeu ureuëng nyan sifeuet gét, dari padum boh segi watée tatinjau gét nyan jeuet keu ngon. Tapi meunyoe watée taeu le sifeuet nyang hana gét, nyan bék tameungon. Qila, dikatakan orang, "Anil mar'i la tas'al." Daripada sidroe ureuëng bék gata teumanyong, ataupun meunyoe tabalek, "La tas'al anil mar'i." Hana payah teumanyong teuntang hal sidroe ureuëng, peu kheueh ureuëng nyan ureuëng gét ataupun ureuëng brok. Nyan hana payah teumanyong, dia kan na taneuk meungon ngon sidroe ureuëng, tatanyong lé kiban lé si pulan nyan, gét peue hana, si pulan kiban lé ureuëng jih. Geupeugah, hana payah tanyong-tanyong, kiban cit, "Wa absir qarinahu," dan lihat olehmu akan temannya. Taeu ngon mantong soe. Fa innal qarin, karena sesungguh qarin, ngon, bil muqarini, dengan ureuëng nyang meungon ngon jih, itu diikut ia. Maka jika ada ianya teman itu yang mempunyai kejahatan, ureuëng brok, maka peujiôh olehmu akan dia cepat-cepat. Dan jika ada ia teman itu ureuëng gét, maka berteman olehmu akan dia, niscaya engkau terpetunjuk. Nyang keumeunan, taneuk eu ngon si A, tameungon peue bék. Ci eu ngon jih model peue ureuëng. Jih hana tatuoh, ngon jih nyan peue ureuëng, ureuëng gét peue ureuëng brok. Taeu ngon jih saboh macam mandum. Nyan jih lagée nyan cit. Hi sang-sang taeu jih gét sagai. Tapi taeu ngon bereh that, berarti jih ureuëng bereh. Sabab pakon? Sabab meunyoe ureuëng bereh, han geutem meungon meunyoe ureuëng nyan hana bereh. Berarti taeu ngon di sekitar geuh nyan ureuëng gét mandum. Nyan berarti geuh nyan ureuëng gét. Ha, tapi meunyoe ngon di sekitar geuh nyan hana gét, berarti geuh nyan ureuëng hana gét. Jadi hana payah tanyong geupeugah, hana payah tanyong si pulan kiban. Ha, si pulan kiban akai, si pulan kiban, hana payah tanyong. Eu ngon sagai. Wa unsyidtu, dan dinasyiedkan akan ulôn, na ureuëng kheun syair bak lôn, la, peue bareh. Meunyoe musahabah, na lé, la tusahib. Nyan makna musahabah inan. Adam deh, la tusahibil kaslana fi halatihi. La tashab mantong. La tashab laju. Taboh makna musahabah. La tashabil kaslana fi halatihi, kam salihun bi fasadi akhara yafsudu. Adwal balidi ilal jalidi sari'ah, kal jamri yudha'u fir ramad fayakhmudu. Nyan. Nyan adak meunan pih syair. Man teugantung tatu'oh peugöt lagu ngon hana. Bék gata meungon akan ureuëng beu-o pada sekalian halnya. Jadi, sekalian hal, pada sekalian watée, kapan saja, nyan bék tameungon ngon ureuëng beu-o. Pakon meunan? Kam salihun. Ha, nyang kam salihun nyan pada manzilah ilat. Karena berapa banyak ureuëng saleh dengan sebab pasid ureuëng laén, pasid ia. Le that ureuëng saleh nyang rusak gara-gara rusak gob. Geuhnyan saleh, tapi bak geumeungon ngon ureuëng nyang paléh, teupluek saleh geuhnyan. Nyan, teupluek keuramat. Padahai barakon ka jeuet peuglah kaôi. Tapi bak geumeungon ngon ureuëng saboh macam, geuhnyan-geuhnyan ka meunan, han jeuet tamat lé. Ya, meunan. Nyan le geupeugah keujadian lagée nyan. Le keujadian ureuëng saleh, tapi deungon seubab pasid ureuëng laén, maka ureuëng saleh nyan jadi pasid, jeuet keu rusak makna jih. Ureuëng saleh akan jeuet keu rusak deungon seubab geumeungon ngon ureuëng nyang rusak. Nyang keu jeuet peunoh han geubi meungon ngon ureuëng beu-o. Seubab beu-o nyan bagaih that meunular. Jadi, nyang meunular beu-o, ureuëng beu-o itreun bak ureuëng jeumot, kon jeumot ijak bak ureuëng beu-o. Jadi, watée ureuëng saleh geumeungon ngon ureuëng pasid, nyoe pasid nyang na bak ureuëng nyan itreun bak ureuëng saleh. Tapi saleh ureuëng nyoe hana ijak keudeh. Ureuëng ci meungon tanyoe ureuëng seumayang, gob hana seumayang. Nyoe soe mudah tapayoh seumayang tanyoe ngon tapeuseumayang jih. Sabab buet ureuëng saleh nyoe buet nyang kon lagée buet seuhari-hari, kon lagée ilakée lé nafsu. Memang antara dua nyan. Watée tameungon ngon ureuëng saleh, ureuëng saleh geumeungon ngon ureuëng hana saleh. Teutrok watée seumayang, nyoe meunyoe tanyoe tajak seumayang, jih ho ijak. Jih-jih bak tahuwa sajan tanyoe. Adakala tanyoe-tanyoe bék taseumayang, soe leubeh mudah. Mudah that bék taseumayang, kareuna keu tanyoe pih hai sigoe-goe, ha, sigoe-goe telepon. Ha, sigoe-goe mangat cit lagée nyan. Inoe teupré puasa dong dewa gampông. Nyang sang kon kiban keudeh teuh merdeka nyang hana keunong peugoe suboh na. Raseuki seumayang suboh ju hana. Ya, jadi nyan gara-gara ka lingkungan, lingkungan hana lé jamaah suboh. Tanyoe-tanyoe ju hana beudôh suboh. Tapi meunyoe tabeudôh hidayah, lingkungan, lingkungan na jamaah. Ka keumunan, tanyoe pih ka lagée nyan ka teupaksa geuseupot sabab. Ya, jadi meunyoe tameungon ngon ureuëng beu-o, geutanyoe ureuëng jeumot, nyan beu-o jih ijak bak geutanyoe, kon jeumot tanyoe ék bak jih. Kareuna le that ureuëng saleh deungon seubab pasid ureuëng laén, yafsudu, jadi pasid ia. Adwal balid ilal jalid sari'ah. Peue taboh makna mengalir. Mengalir Meunyoe geuboh makna dalam kan sarayah. Sarayah nyoe, nyoe keuh mengalir, laén peue bahasa. Hah? Menular. Ha, menular. Hana meucéh peunyakét menular, eh? Jeuet nyan hana meucéh jeuet. Pi bèk infeksi. Meunyoe bak peunyakét memang meutamah jih infeksi kan, phon bacut, ureueng luwah ju nyan infeksi kan. Tapi adwa cit bahasa jih. Bahasa jih saban adwa. Meunyoe bak peunyakét, keumong meutamah luwah, geukheun infeksi. Meunyoe dari sidroe ureueng iék keu ureueng laén, menular. Menular. Meunyoe beu-o peue takheun, beu-o geutanyoe ijak bak gob, menular cit, eh. Hah? Gèt menular untang. Adwal balid, menular sifeuet ureueng beu-o keupada ureueng carông. Oh, balid, balid ureueng bangai, balid bangai. Jalid ureueng carông. Menular sifeuet bangai keupada ureueng carông itu cepat. Jadi, bangai ata ureueng bangai nyan keu itreun bak ureueng carông cukôp bagaih. Geubandeng kal jamri lagèe ngeue nyang diwadakkan dalam abèe, maka lôn ia. Jinoe ngeue hu, abèe hana hu. Nyoe tacok ngeue tapeuduek lam abèe, peue abèe akan hu, peue ngeue akan lôn. Lôn ngeue kan? Ngeue nyan teukeunong abèe, seungab gadôh jua na meutrép pih. Bahkan ureueng meunyoe magun ngon kayèe jameun, watèe keuneuk maté apui kan geuplè abèe watèe apui nyan ju. Ha, geutôb aju ngon abèe, siat ka maté. Ya, jadi leubeh bagaih maté apui ngon abèe daripada hu abèe keunong apui. Ha, meunan bandingan jih. Nyang keujeuet teutameunan ngon ureueng nyang lagèe nyan, kon jih tapeungaruhi lé tanyoe, tapi tanyoe dipeungaruh lé jih. Nyang keunyan, maka geupeugah bunoe dalam syair nyan, han geubi meungon ngon ureueng beu-o, ngon ureueng bangai. Ya. Karena mengakibatkan sifeuet bangai nyang jak bak geutanyoe. Kon yakin geutanyoe, jeumot geutanyoe jak bak ureueng nyan. Wa qala Nabi alaihi salatu wasalam, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah, ala fitratil Islam, illa anna abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi, wa yunassiranihi wa yumajjisanihi." Al-hadis. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin," tiap anak dilahirkan ateueh fitrah Islam. Hai karena hana salah sapeue. Fitrah makna jih khalqah, ateueh saboh keujadian Islam. Sabab aneuk ban lahé hana dosa, berarti aneuk Islam. Tetapi seusunggoh dua droe ureuëng syiknya itu yang dipeuyahudi oleh keduanya akannya aneuk, atau dipeunasrani akannya aneuk, atau dipeumajusi akannya aneuk. Al-hadis. Jadi, meunyoe dasar jih aneuk ban lahé hana sapeue pih, lagée ureuëng Islam laju, hana keusalahan sapeue. Tetapi karena aneuk nyoe aneuk ureuëng Yahudi, sama dengan aneuk nyan dimeungon ngon yah dan ma jih nyang Yahudi, maka jih jeuet keu Yahudi. Meunyoe yah jih Nasrani, berarti jih jeuet keu Nasrani. Meunyoe yah ngon ma jih Majusi, lakée jih jeuet keu Majusi. Ya, nyan kan gara-gara sohbah cit. Adak meudeh, aneuk lahé dalam keuadaan suci, hana salah sapeue. Ban kana aneuk nyang suci, ayah-ayah suci laju tobat lagée aneuk. Tapi kon ayah ikot aneuk, aneuk ikot ayah. Jadi, atra kuto nyoe bagaih that meulengket bak atra nyang gleh. Kon atra nyang gleh itreun bak kuto. Bajée geutanyoe gleh. Bintéh teumpat meusadeue kuto. Watée tameusadeue, peue bajée tanyoe kuto, peue bintéh-bintéh gleh gara-gara bajée tanyoe gleh. Hana jaweueb lé. Jadi kon watée tameusadeue bajée gleh bak bintéh kuto, mangat gleh bintéh tapeugah tanyoe. Pane na ma kuto bajée. Nah, kuto bajée bagah, keu gleh bintéh hana meujan. Tapi bajée tanyoe na siat kuto ju lé nyan. Nyang keu meunan perbandingan jih. Jadi leubeh bagah kuto ata nyang gleh daripada gleh ata kuto. Ketika tersentuh saboh benda gleh dan nyang saboh benda kuto. Jadi leubeh bagah kuto benda gleh daripada gleh benda kuto. Nyang keujeuet bék pike keu gob. Droe teuh kira-kira ka yakin bacut, mita ureuëng nyang leubeh yakin lom. Jadi bék tamita ureuëng nyang leubeh beu-o. Jadi beu-o nyan jitreun bak tanyoe teuk. Ha. Nyan ka le contoh kan? Aneuk miet bunoe contoh saboh. Ata lam hadis, bajée gleh saboh ngon bintéh kuto. Nyan. Yuqalu fil hikmati, dikatakan pada saboh hikmah, bil Farisiyah, dengan bahasa Faris, ya rabat bat. Nyampe ubareh lé dalam, bék salah kheun. Yakni, wana geuboh bareh keu dalam. Ya rabat bat tarbuda zama rabat bihaqqi zati baqillahi samad. Ya rabat Polom ah. Nyoe meuhana geubantu dalam bah keuhai teuh. Bak nyan bahasa Aceh na peue ta-i'rab. Lagée tatuléh bahasa Aceh ngon tulisan Arab, tabaca bak ureuëng Arab. Beucara ngon that jeuet geubaca. Ya kan? Bahasa Aceh tatuléh ngon huruf Arab. Tabaca bak ureuëng Arab, nyan peue baca? Ha, dupu. Pat roh na baréh, ya? Ya rabat bat tarbuda zama rabat bihaqqi zati baqillahi samad. Ya rabat arda tara aswa jahim. Ya rani kukari. Ya rani kukirana ya binaim. Ya, ka leupah lé tiga. Ku beutôi hom. Na beutôi keu nyoe cai. Aji ulang tiga tu lé, lu ejek dah keulau. Ya rabat bat tarbuda zama rabat bihaqqi zati baqillahi samad. Nyang ka peutamong i'rab bacut nyan baqi lé nyoe hom. Bihaqqi zati baqillahi samad. Ya rabat arda tara aswa jahim. Ya rani kuka, ya rani kukirana, ya binaim. Ka lheueh makna teuka hana. Di dalam na geuboh makna, yakni anna sahiba su'a aswa minal hiyati su wa aksar minha dararan. Nya makna ya rabat bat tarbuda zama rabat, sesungguh sahib ngon nyang brok leubeh brok daripada uleue brok. Nyan. Jinoe tameungon ngon sidroe ureuëng nyang brok. Brok akai, brok tabiat. Nyan ureuëng nyan leubeh brok daripada uleue brok. Uleue nyang membahayakan geutanyoe. Hana pat tacok manfaat bacut. Tapi tabandeng ngon ureuëng brok, mantong gét uleue brok. Leubeh brat bahaya tameungon ngon ureuëng nyang brok akai daripada tameungon ngon uleue nyang brok akai. Sabab meunyoe uleue nyang brok akai, geutanyoe hana meujiwai brok uleue nyan, tapi geutanyoe akan mudarat deungon uleue nyan. Tapi meunyoe tameungon ngon ureuëng brok, tanyoe jeuet lagée jih. Tameungon ngon ureuëng brok, kon-kon keu ipoh tanyoe nyang masalah. Tapi tanyoe akan jeuet lagée ureuëng nyan. Tapi tameungon ngon uleue brok, tanyoe ka hana mungkin lagée uleue brok. Cuma tanyoe icoh lé uleue duek sagai. Jadi, kan leubeh gét meunan, leubeh gét geutanyoe sakét dicoh lé uleue brok akai, daripada geutanyoe jeuet keu uleue brok akai. Tapi meunyoe tameungon ngon ureuëng brok, tanyoe jeuet lagée ureuëng nyan nanti. Tanyoe akan jeuet lagée ureuëng brok nyan. Jadi, daripada jeuet geutanyoe lagée nyan, leubeh gét dicoh teusigoe, tapi tanyoe bék jeuet lagée jih. Nyang keujeuet leubeh gét tameungon ngon uleue brok daripada tameungon ngon ureuëng brok. Nyan peugah. Jadi, makna dalam taeu, meunyoe na hana peue ta-i'rab lé, ka habéh. Ya rabatbat tarbuda zamarabat. Ya, makna jih, sidroe ngon nyang brok leubeh brok daripada uleue nyang brok, dan leubeh le daripada nyang uleue nisbah manfaat. Bihaqqi zati baqillahi samad. Dengan hak zat Allah. Baqi hana geumakna kah? Bihaqqi zati baqillahi samad, dengan hak zat Allah. Meunan geumakna sagai. Ba lil qasam. Oh, ba nyan ba qasam. Demi kebenaran zat Allah yang samad. Samad. Peue samad deh? Nyan geumakna deh, Allahu Samad. Ka hana teupuléh, bak qul hu hana teupuléh makna. Kiban? Yuk makna qul hu dua. Tempat mengadu. Ya rabat ardatara aswa jahim. Makna jih, sahib suk ngon nyang brok, ya'ti bika ila janibil jahim. Dipeudatang deungon gata keu sisi neuraka jahim. Aswa jahim nyan, binéh neuraka jahim. Ya raniku kirana ya binaim. Ambil olehmu akan teman yang saleh, niscaya engkau berdapat dengan sebabnya akan syurga naim. Oh ya binaim, ya syurga naim. Nyang keumudian, jadi ngon nyang brok leubeh brok daripada uleue brok. Maka geupeugah inoe, ngon nyang brok dimé geutanyoe keu dalam neuraka jahim, seudangkan ureuëng nyang saleh dimé geutanyoe keu syurga naim. Ya, bahasa apa no? Bahasa Faris. Wa qila, dan dikatakan orang, "In kunta tabghil ilma min ahlihi, au syahidan yukhbiru an ghaibin, fa'tabiril arda bi asma'iha, wa'tabiris sahiba bis sahibi." Jika nalah gata, gata tuntut akan ilmé daripada ahlinya ilmé, ataupun bunoe, "In kunta tabghil ilma min ahlihi, au syahidan yukhbiru an ghaibin," ataupun gata tuntut akan sidroe syahid nyang akan geupeukhabar ia daripada sesuatu nyang gaib. "Fa'tabiril arda bi asma'iha." Maka iktibar lé gata akan bumoe deungon namanya bumoe. Dan iktibar lé gata akan sahib deungon sahib. Meunyoe taneuk tuntut ilmé daripada ureuëng nyang na ilmé, ataupun taneuk tuntut syahid. Syahid ureuëng nyang mengerti, nyang akan geupeukabar bak geutanyoe sesuatu nyang gaib. Maka geuyue cok iktibar bumoe deungon nama. Tacok peulajaran bak bumoe deungon nama bumoe. Geupeugah dalam, meunyoe bumoe nyan na tanaman muda di dalam jih, maka namanya itu zai'ah. Meunyoe na bak kayée, maka nan jih janinah. Meunyoe na gulée i dalam jih dan boh-boh timon, maka nan tanoh nyan bustan. Meunyoe sunyi, wa in kanat khaliyatan, meunyoe sunyi, zata syaukin, mempunyai tanaman yang hana faedah, maka dianya itu bumoe sabahah. Fa idza qala rajulu inna li zai'ah, yu'rafu anna lahu ardan zata zar'in. Wa in qala li janinah, yu'rafu anna lahu ardan zata asjar wa asmar. Fa'tibarul aradin lati kana ghaibah anil uyun wa ma'rifatiha bi asma'iha allati kanat bi manzilatil ardil hadirah wa hiya syahid 'alaiha. Au fa'tabiril arda ma'a asma'iha ay ma'a alaimiha al-masmu'ah. Kaifa tukhbiru alaimahal masmu'ah allati bi manzilatil hadir anil bilad al-masmu'ah allati hiya ghaibah anil absar. Masalan, lutfu hawaiha wa ufuru ma'iha wa rakhai kalaiha wa kasrati fawakihiha alaimun dallah ala anna tilkal arda ardun latifah hasanah. Jadi geupeugah, geutanyoe taiktibar bumoe deungon nama. Dari nama nyang hinan tatu'oh ju bumoe. Jadi, meunyoe bahasa geutanyoe, bak ikheun gob ilôn na blang. Oh, na pat pula padé rupanya jih. Ya, blang, sabab blang nyoe tanoh teumpat pula padé. Meunyoe ikheun ilôn na lampôh. Oh, sang meunyoe hawa teuboh rambot jeuet tajak keunan. Ilôn na glé. Oh, lampôh kiban glé beutôi deh. Hom meunan lah ilée. Jadi, nyang keusimpulan dari nama kan tatu'oh bayang aju eunteuk kiban musamma jih. Jadi, taiktibar bumoe deungon nama. Meunyoe taiktibar ngon deungon ngon, nyoe nyang peureulée geutanyoe. Jih perbandingan mantong. Perbandingan bunoe, meunyoe bumoe taiktibar bumoe dari nama, nan jih peue? Bak ikheun blang, teumpat pula padé. Lampôh soh, hana sapeue na dalam. Lheueh nyan meunyoe ikheun keubon, nyan meunan-meunan laju bahasa geutanyoe, dari nama, nyan hinan tatu'oh bayang laju keu lampôh nyang hana taeu lom. Ha, dari tadeungoe nama. Maka ureuëng lagée nyan cit. Jadi watée tameungon taneuk mita sidroe ureuëng, nyan cit taeu ngon ureuëng nyan ilée. Ureuëng di sekitar geuh nyan soe-soe, kiban ureuëng nyan dum. Meunyoe di sampéng geuh nyan, ureuëng nyang deukat ngon geuh nyan ureuëng gét-gét, beurati geuh nyan ureuëng gét. Ha, tapi meunyoe deukat geuh nyan hana gét, maka geuh nyan hana gét. Nyoe lagée dicuriga keu teungku, gara-gara geumeungon teungku ngon ureuëng nyang hana jeulaih. Baik, teungoh-teungoh malam moto-moto mewah sabe trok u dayah nyan. Tapeuriksa ureuëng hana jeulaih soe dum nyan. Nyan berarti teungku nyan masalah. Ya, meunan jak keusimpulan. Baik, teungku meungon ngon ureuëng nyang hana jeulaih. Asai teungoh malam sikana trok ureuëng laén-laén sabe-sabe. Nyan keu geuh nyan aju masalah. Berarti geuh nyan ureuëng-ureuëng hana beréh. Tinggai hôi keuneuk hôi peuriksa, bai peuriksa ka meumasalah. Meunan. Jadi ngon lagée nyan cit. Jadi sebagaimana taiktibar bumoe bunoe deungon nama, meunan cit taiktibar sahib Dan tateupeue hal ureuëng nyan deungon tateupeue hal ureuëng nyang meungon ngon geuhnyan. Meunyoe ureuëng ngon ngon geuhnyan ureuëng malem, berarti geuhnyan malem. Tapi meunyoe ngon geuhnyan ureuëng jahé, berarti ureuëng nyan jahé. Meunan. Na ureuëng laén lom, laén lom akai. Nya, bak ureuëng ka jeuet politik lawét nyoe. Ureuëng jahé. Tapi geupeudeuh bak ureuëng awam geumeungon ngon ureuëng malem. Nya, nyan lisek geuhnyan. Padahai kon ngon ureuëng malem, pih ka asai ka trok ureuëng malem dikana dong poto sigoe keunan. Teupeudeuh ureuëng gampông, ha, meudoh lôn nyan ngon, nyoe ngon ilôn, jih ngon ilôn. Ha, padahai ureuëng jahé. Ha, cuma karena meupolitik, jadi beuhaloh geutanyoe lom bak taleuem. Taeu peue biet-biet ngon, peugah dong poto sagai. Ya, padahai dong poto sagai. Ka ada pike tanyoe ngon. Nyan ka baru habéh dah baru. Faslun fi ta'zimil ilmi wa ahlihi. Ini pasal pada ta'zim ilmu dan ahlinya ilmu. I'lam bi anna talibal ilmi la yanalul ilma wa la yantafi'u bihi illa bi ta'zimil ilmi wa ahlihi wa ta'zimil ustazi wa tauqirihi. Ketahui olehmu dengan bahwa sungguh ureuëng nyang tuntut ileumé, han geucapai ia akan ileumé dan hana geucok manfaat ia dengannya ileumé, kecuali dengan geutakzim ileumé. Jadi, tamita ileumé han akan tarumpok ileumé meunyoe ileumé nyoe hana tatakzim, hana tapeurayeuk, hana tahormati ileumé nyan. Dan ahlinya ileumé, ureuëng ahli ileumé, ureuëng na ileumé. Jadi, nyang peureulée tatakzim, nyang peurtama ileumé, nyang keudua ahli ileumé. Nyan hana meucéh gurée geutanyoe ateueh nama ahli ileumé, kareuna bunoe geutanyoe peureulée keu ileumé. Jadi, watée meurumpok ngon ureuëng nyang na ileumé, walau hana tabeuet bak ureuëng nyan, nyan payah tatakzim. Ih, lam tuboh geuh nyan na ileumé, sabab payah tahoreumat. Wa ta'zimil ustazi, dan tatakzim gurée, nyan walau ureuëng teumpat geutanyoe beuet. Ya, meunan. Jadi nyoe hai teumpat geutanyoe beuet ahli ileumé cit, tapi meutamah sigoe teuk kareuna ka tabeuet bak ureuëng nyan. Ya, meunan. Dan taukirnya, taukir makna jih takzim cit, peumulia. Dan peumulianya ustaz. Igob kon ileumé. Keutika galak ithèk keu péng, asai na péng, péng-péng icôm. Wai rumpok péng na TV dak geubanteng. Wai meurumpok péng com mana moh peugöt lé geudeh ka. Nyang ka takzim péng. Mangat meurumpok lom péng lheueh nyan. Ya. Ureuëng galak keu artis, hana midong peugöt pih. Meunyoe meurumpok teupèh mantong bacut ujong jaroe nyan, nyan sang buleuen-buleuen teuingat mantong. Nyan jaroe-jaroe hana rhah-rhah teupiôh bu eunteuk. Bak nyan beukas teupèh ngon artis. Ya. Nyan ureuëng nyang peureulée meunan. Tapi tanyoe ileumé nyang peureulée. Geutanyoe ureuëng tuntot ileumé. Nyoe han akan tarumpok ileumé, atawa tateukeudi cit tarumpok ileumé, tapi hana manfaat ileumé nyan, apabila geutanyoe hana tatakzim ileumé. Ha, nyoe bak tatakzim ileumé nyang hék, peue tacôm-côm ileumé, ka meunan. Tatakzim ileumé, berarti ileumé nyang kana sajan geutanyoe, nyoe tapeutimang beugöt. Bék geutanyoe buet keudroe, ileumé keudroe. Tateupeue siat nyan hareuem, ka keuhom keudeh. Jadi nyan ka hana tatakzim lé ileumé. Padahai geutanyoe na ileumé bahwa buet nyan hareuem. Tapi hana tapeureumeun. Ka hareuem, ka hareuem. Buet ban buet geutanyoe, nyan ka hana lé tahoreumat iéleumé. Nyan ka tabloh-bloh ateueh iéleumé. Nyan untuk tamita iéleumé payah tarumpok, dan atra nyang ka tarumpok manfaat hana gadôh. Nyan. Nyang keujeuet idéh geupeugah, meunyoe taamalkan deungon iéleumé, maka akan geutamah laén. Sebab mengamalkan iéleumé nyan itamong dalam takzim iéleumé. Qila, dikatakan orang, "Ma wasala man wasala illa bil hurmati, wa ma saqata man saqata illa bitarkil hurmati wa ta'zimi." Tidak sampailah ureuëng-ureuëng yang telah sampai ianya ureuëng kecuali dengan hormat. Ureuëng nyang ka trok bak tujuan hana trok keunan melainkan karena mempunyai hormat bak ureuëng nyan. Berarti na hormat, na takzim, maka geuhnyan trok bak saboh-saboh target. Wa ma saqata, dan tidak gugur ureuëng-ureuëng nyang ka gugur kecuali dengan tinggai hormat dan takzim. Jadi, ureuëng nyang ka berhasil, berhasil geuhnyan karena geuhnyan mempunyai hormat dan takzim, dan ureuëng nyang ka gagal, kegagalan geuhnyan gara-gara hana hormat dan hana takzim. Keujeuet keutamakan di ateueh bunoe. Jadi, takzim nyan atra hanjeuet han. Jadi, bék tapeupleu. Ha, ureuëng malém hana tahormat, iéleumé nyang ka na bak badan droe teuh hana tahormat, tapeubuet peue-peue nyang hawa teuh. Nyan ha meujan jeuet keu buet teuh. Nyan nyang le that bak hana takzim keu iéleumé. Karena watée hana tatakzim, hana tapeureumeun. Lam badan geutanyoe ka na iéleumé, geutanyoe tateupeue bacut sapeue, tapi tapeubuet-buet nyang meunentang deungon iéleumé nyan, maka iéleumé teurasa tidak dihormati. Ha, iéleumé lam badan geutanyoe itunyum droe hana tahormat, nyoe geutanyoe hana akan berhasil. Meunan cit ureuëng malém, na ureuëng malém hana tahormat, taanggap saban cit keu geutanyoe laju, ban ka beda that ngon geuhnyan. Ha, geuhnyan pajoh bu cit, geuhnyan pajoh bu cit. Nyang rot nan taeu saban, padahai na rot nyang hana saban, hana teupeue tanyoe. Wa qila, dan dikatakan orang, "Al-hurmatu khairun minat ta'at." Hormat itu lebih baik daripada taat. Ya, nyoe kan masalah hormat mantong. Bunoe geuyue hormat iéleumé, hormat gurée, hormat ureuëng malém. Na ureuëng kheun bahwa hormat leubeh gét daripada taat. Posisi hormat leubeh rayeuk daripada posisi taat. Teubukti, ala tara, adakah tidak engkau lihat? Sesungguh insan la yakfuru bil maksiati, tidak jadi kafir ia dengan sebab maksiat. Wa innama yakfuru bitarkil hurmati, dan hanya saja jadi kafir ia dengan sebab tinggai hormat. Jadi, ureuëng meunyoe ngon geupeubuet maksiet, berarti kan hana geutaat, geupeubuet maksiet, tapi hana jeuet kafé lom. Tapi meunyoe hana geuhoreumat peurintah Allah ataupun larangan Allah deungon geuanggap remeh, nyan jeuet kafé. Jadi, Allah geupeurintahkan seumayang. Ureuëng hana seumayang, tapi hana geupeuremeh seumayang. Cuman han ék geuseumayang, sitigeue mantong dia geupike keu seumayang. Nyan ureuëng nyan maksiet, tapi han jeuet kafé. Tapi meunyoe ureuëng nyang hana geuhoreumat peurintah seumayang, geupeuremeh, peue seumayang-seumayang. Hai wajéb, peue wajéb-wajéb. Nyan jeuet kafé. Sabab hana lé horeumat. Jadi hana peubuet, kon jeuet, han jeuet cit. Tapi hana brat that tabandeng ngon ureuëng nyang geupeuremeh. Meunyoe geupeuremeh, jeuet kafé. Meunyoe seukeudar hana geupeubuet, han jeuet kafé. Ya. Nyang meunan, nyang keujeuet geupeugah, berarti hormat leubeh rayeuk daripada taat. Tateupeue rayeuk jih watée hana lé, watée hana taat, han jeuet kafé, Tapi meunyoe hana hormat, jeuet kafé. Hana hormat nyan keuh peuremeh. Jadi huköm-huköm nyan tapeuéh mandum. Ha, leupie. Ha, hana yum bacut, beda peugah, "Aneh na peue nyan, hana nyan." Ai dah kira wajéb-wajéb nyan. Ha, nyan lagée nyan jeuet kafé ureuëng. Tapi geuhormati wajéb, tapi hana lôn doa sibeuet mantong. Hai dosa nyang keu dosa keu kiban cara nyoe bèk na dosa lé. Ha, berarti geuhormat. Jadi perintah mantong geuhormat, larangan mantong geuhormat, cuman hana sanggob lom untuk geuamalkan. Nyan meunyoe lagée nyan keu kafé hanjeuet, hanjeuet kafé walaupun nyan dosa. Jadi cok kesimpulan, al-hurmatu khairun minat ta'at. Kehormatan itu lebih baik daripada taat. Wa min ta'zimil ilmi ta'zimul muallimi. Dan sebahagian daripada ta'zim ilmu itu ta'zim muallim. Jadi bunoe geuyue hormat ilmu. Kiban cara menghormati ilmu? Geupeugah, sebahagian daripada geutanyoe menghormati ilmu adalah tahormati muallim, ureuëng nyang peurunoe ilmu. Ha, jadi menghormati ureuëng nyan, nyan ka itamong dalam tahormat ilmu. Karena pakon tahormat geuh nyan? Kon karena bak geuh nyan na ilmu. Berarti geutanyoe tahormat ilmu cit, cuma nyang deuh tahormat ureuëng nyan, ureuëng nyang na ilmu. Tapi kehormatan geutanyoe keu ureuëng nyan meukarena, meuseubab deungon ilmu nyang na bak geuh nyan. Maka geukheun nyan ta'zim ilmu. Neukheun lé Ali karamallahu wajhah, "Ana abdu man 'allamani harfan wahidan. In sya'a ba'a wa in sya'a a'taqa wa in sya'a istaraqqa." Neukheun lé Ali, "Ana abdu." Beurmula lôn itu lamiet siman nyang dipeurunoe ia nyaman akan lôn akan satu huruf. In sya'a ba'a, jika dikeuheundak ia nyaman, niscaya dipeubloe ia, wa in sya'a a'taqa, dan jika dikeuheundak ia, dipeumeurdeka ia, wa in sya'a istaraqqa, dan jika dikeuheundak ia, dipeulamiet ia. Nyoe makna peulamiet, icok lôn keu lamiet aju yue buet bak lôn buet ngeulak. Ya, jadi nyan dumnan Saidina Ali geupeurayeuk gurée. Kheun Saidina Ali, "Ureuëng nyang peurunoe lôn saboh huruf mantong, nyoe lôn jeuet keu lamiet bagi ureuëng nyan. Meunyoe keuneuk peubloe, ka keuh peubloe. Meunyoe keuneuk peumeurdeka, ka keuh peumeurdeka. Oh, meunyoe keuheundak keuneuk peulamiet, keuneuk yue-yue buet i rumoh mantong, ka keuh yue-yue buet, pueng galak keuh." Nyan dumnan, padahai barô geupeurunoe saboh huruf. Tapi lé Saidina Ali ka geuanggab droe geuh jeuet keu lamiet bagi ureuëng nyan. Na tom peurunoe, na roh peurunoe jameun. Nabi nyang gantée kon peurunoe Saidina Ali. Nyan meunan. Jadi nyan haba Saidina Ali nyan juga membuktikan takzim nyang rayeuk dari Saidina Ali kepada ureuëng nyang na iéleumé. Wa qad unsyidtu bidzalika, dan sungguh dimunasyidkan akan lôn pada demikian, na ureuëng kheun saboh syair nyang menunjuki keu peutakzim muallim, peutakzim gurée. Ra'aitu ahaqqal haqqi haqqal muallimi, wa aujabahu hifdhan ala kulli muslimin. Laqad haqqa ay yuhda ilaihi karamatan li ta'limi harfin wahidin alfu dirhamin. Fa inna man 'allamaka harfan mimma tahtaju ilaihi fid din, fahuwa abuka fid din. Ra'aitu, ulôn kalon akan ahaqqal haq, hak yang terlebih berhak, hak yang lebih berat. Ya, meunan aju ahaqqal haq, Hak nyang teuleubeh brat adalah hak meugurée ateueh murit. Jadi, tanyoe kon na hak bak gob kareuna tabantu, kareuna nyoe jih sehingga geutanyoe beurhak pulan. Tanyoe na hak meurumpok breueh raskin lam gampông, tanyoe ureuëng gasien. Geutanyoe na hak ibantu lé gob kareuna peureunah tabantu jih. Nyan hak-hak mandum. Tapi di antara hak-hak nyan, hak nyang leubeh brat adalah hak gurée ateueh murit. Jadi, murit brat that-that payah geupeutimang gurée. Jadi, kon bék tabandeng ngon ureuëng bantu geutanyoe beulanja umpama jih. Umpama jih tanyoe watée hana lé péng teuh, na sidroe ureuëng jak geubi péng geutanyoe sabe-sabe geukirém péng. Jadi, gara-gara geubantu beulanja beuet keu geutanyoe, tanyoe kon beurhak untuk tahormati ureuëng nyan, tabantu ureuëng nyan, tapeuseunang ureuëng nyan, kareuna nyan ureuëng nyang bantu geutanyoe. Ka hak saboh. Tapi tabandeng hak gurée ateueh geutanyoe soe brat, brat that hak gurée. Nah, tapi dia kon lagée nyan biasa. Nyang meujasa that-that nyang keu ureuëng bantu péng. Nyang umpama teuh tabeuet jameun na ureuëng bantu beulanja geutanyoe. Nyan tak tapiôh beuet teutap tasaweue sabe-sabe, teuingat geuh lagée aneuëk geutanyoe, geukirém beulanja sabe. Tapi gurée teuh nyang peubeuet geutanyoe kadang ka jeuet keu musoh dudoe na. Gara-gara teupok politik. Na teupok politik bacut, na kira lé gurée, oh, gurée-gurée mu kira tan lagée nyan. Padahai hak gurée bak murit leubeh brat tabandeng ngon hak-hak ureuëng laén dum. Geutanyoe nyang deuh bagian péng, sabab ulée teuh ka teubeuntuk lagée beuntuk péng. Sehingga sang-sang péng nyan adalah segala-galanya di rhueng donya nyoe. Padahai kon, leubeh brat masalah iéleumé. Ha, leubeh brat jasa ureuëng bi iéleumé keu geutanyoe daripada jasa ureuëng bi péng, daripada jasa ureuëng bantu geutanyoe watée meularat. Ya, nyan ci bayangkan laju mandum. Padum boh model na jasa gob bak geutanyoe. Kadang-kadang na pada saat geutanyoe teurjeumpit, ureuëng nyan nyang peuglah teuh. Pada saat geutanyoe ka rhot lam lueng, hana soe eu laén, trok geuhnyan, geucok, geupeuteungoh, geupuwoe rumoh, geuseumanoe, geubi bajée-bajée, teuingat teuh sabe-sabe. Geupeuubat, kadang jeuet mupok honda geutanyoe. Geutiek inan lam lueng, tathée geuroe hana lé. Trok geuhnyan geucok geupuwoe rumoh, geuseumanoe, geupeuubat sehingga sadar, seuhat lom, mumat hana geuteupeue lom watée nyan. Nyan kan jasa cit nyang peureulée tabalah. Berarti geuhnyan na hak cit ateueh geutanyoe. Karena nyan ureuëng bantu. Ya, tapi dari seluruh jasa demi jasa, jasa yang terlebih rayeuk adalah jasa ureuëng nyang bi iéleumé keu geutanyoe. Ya, maka geukheun ahaqqal haqqi haqqal muallimi. Jadi hak muallim, gurée terhadap murid, nyan adalah hak nyang leubeh brat tabandeng dengan jasa-jasa nyang laén selain daripada peurunoe iéleumé. Putra dalam nyang ka karu. Ad-dhahir, sesungguh ahaqqa maf'ul sani bagi ra'aitu. La annahu sifat. Jadi nyan maf'ul sani, ra'aitu haqqal muallimi. Jadi haqqa nyan maf'ul pertama, ahaqqal haq maf'ul yang kedua. Kon sifat, tetapi geudahulukan ateueh maf'ul awal. Artinya, alimtu. Ha, ra'aitu dengan makna alimtu, ulôn yakin, anna haqqal muallim asyadda haqqiyah min sairil huquq. Nyan kan? Ka beutôi surah. Jadi, haqqal muallim maf'ul pertama nyan. Ra'aitu dengan makna alimtu. Jeuet keu makna, aku yakin akan hak gurée terhadap murid, ahaqqal haqqi, akan seleubeh-leubeh brat hak. Jadi, ketika geupeurunoe geutanyoe, geuhnyan ka jeuet keu gurée bagi geutanyoe, Nyan hak gurée ateueh murit itulah hak nyang sangat kuat tabandeng deungon hak-hak nyang laén. Nyang keujeuet ureuëng binasa dum keutika putôh ngon gurée. Keutika ka lawan gurée, nyan ka binasa. Aneh na nyan, nyan pih hana beutôi. Lôn geuh nyan jeuet kuikot lé. Nyan watée ka mulai meunan-meunan, nyan ka aju isé bacut-bacut, bacut-bacut ju ureuëng. Memang kon meusigoe jih. Phon talawan gurée sipue. Na bék sagai. Inan nyang hana galak teuh. Deh kon bék meunan. Nyan saboh phon. Enteuk gara-gara nyan enteuk na nyang keudua. Jih wab atra phon meunoe nyan timbul na nyang keudua nyang hana galak teuh. Óh lheueh nyan ka dua boh, hana treb lheueh nyan ka na saboh teuk ka lhée. Man dalam taudeb ploh-ploh thon nyan, teutap sapat padum boh umpang ka. Nyang ka hana beutôi gurée. Akhé jih, mandum hana beutôi lé, hana galak lé tajak bak gurée nyan. Di hana beureh geuh nyan ureuëng, nyoe kon jih kon, jameun ka enggak seupot-seupot lôn. Padahai geuseupot jameun geupeureunoe teuh. Tapi uroe nyoe ka jeuet masalah seupot jameun na. Jameun ka enggak poh-poh lôn, ucap tan. Ya, padahai geupoh jameun mangat jeuet teuh. Keu gét berarti, tapi uroe nyoe tapandang ata nyan ka brok. Ya. Nyang keu nyan jeuet kheun teuh ureuëng ka teumeureuka. Watée ka lagée nyan, maka iéleumé nyang na lam tuboh geuh hana lé manfaat. Wa aujabahu, dan hak muallim nyoe adalah nyang sewajib-wajibnya hak nisbah peulihara ateueh tieb-tieb ureuëng Islam. Jadi hak gurée nyoe hak nyang brat that-that payah tapeulihara tabandeng ngon hak laén. Hak laén kadang-kadang jeuet taabaikan. Peugah mantong, "Uman lakée meuáh, wah, si lôn jak kali nyoe." Uman jih ureuëng bantu tanyoe jameun, paih na khauri, geuundang tanyoe. "Oh, ma nyoe lakée meuáh, si jak kali nyoe." Na pat tapeugah meunan. Tapi hak gurée hase lagée nyan. "Uman hase lôn jak, Teungku, lakée meuáh, Teungku." Ai nyan keujadian bak ureuëng tanyoe lagée nyan. Jadi hak nyang paleng wajéb hifdan, tapeulihara, tajaga, bék sampai singét. Hak nyang bék sampai singét, bék deuh singét bék meutunggeng, bék meutunggeng jeuet kon. Meusingét han jeuet, pulo meutunggeng. Itulah hak gurée terhadap murid. Wa aujabahu hifdan ala kulli muslimin, dan sewajib-wajibnya hak nisbah peulihara ateueh tieb-tieb ureuëng Islam. Laqad haqqa, sungguh berhak. Nyoe geubri bandengan dit na hak gurée terhadap murid. Laqad haqqa, sungguh berhak bahwa dihadiahkan kepadanya gurée karena kemuliaan. Li ta'limi harfin wahidin, karena geupeurunoe saboh huruf akan 1000 dirham. Jadi, kon yum. Nyan, bék salah. Maka geutuléh karamatan, kon yum. Tapi keumuliaan sidroe gurée watée geupeurunoe saboh huruf keupada murid, nyoe untuk tapeumulia gurée nyan wajar meunyoe taneuk meuseudeukah 1000 dirham. Hana kheun meuleubeh-leubeh that. Bék teuk, "Oh, mampu seudeukah trok bak 1000 dirham sehari." Nah, tapi 1000 dirham tameuseudeukah karena saboh huruf, nyan atra hana leubeh lom nyan. Atra wajar-wajar mantong. Mana tabeuet meusiploh thon. 1000 rupiah han teujeuk meuseudeukah. Masa ka leubeh that. Leubeh that meuseudeukah, 1000 rupiah tameuseudeukah that jai. Nyan dum beda nyoe. Peugah dek bukan hana beureukat. Jadi ta'zim munasib. Nyan perbandingan. Perbandingan jih lagée nyan. Jadi keuneuk peugah dumnan mulia gurée dan dumnan hak untuk tatakzim keu gurée. Sehingga saboh huruf mantong geupeurunoe ngon 1000 dirham nyang tameuseudeukah untuk peumulia, nyan mantong hal nyang sangat wajar. Hana kheun meuleubeh-leubeh. Fa inna man 'allamaka harfan, pakon lagée nyan? Karena sesungguh siman nyang jipeurunoe ia nyaman akan gata akan saboh huruf, tapi saboh huruf nyoe daripada barang nyang berhajat kamu kepadanya barang pada masalah agama, maka dia nyaman abuka fiddin, ayah gata lam bidang agama. Jadi gurée nyan jeuet keu ayah teuh, ayah dalam agama. Berarti kan nyang meuhai nyoe meunyoe geupeurunoe saboh huruf dalam bidang agama. Meunyoe peurunoe peue laén, peurunoe cangguek maneuek inan. Pane na geuyue hormat lagée nyan lam agama teuma. Ka meunan. Kan mamandum gata peugah hari lom, mamandum ilmu apa saja lom. Jadi watée ilmu apa saja, hatta ilmu sihir. Na teuingat jameun watée geupidato peugah haba Syekh, apa, Syekh Marhaban Anali almarhum. Gobnyan cuco, cuco peue aneuk, cuco Abu Hasan Krueng Kali. Jadi watée nyan jak u dayah Mudi. Geupeugah gobnyan, kita harus banyak membaca. Jadi harus baca beuleu-leu, bék piôh-piôh. Apa saja, bak kheun, apa saja, hatta ilmu sihir. Jadi meurumpok buku saboh ilmu sihir, baca, geupeugah. Baca ju, asai ka tuléh, baca saja, kheun. Tapi membaca bukan untuk ditelan, nyan kunci jih. Tabaca saboh buku, maka jeuet baca walau ilmu sihir, kon untuk tateulan, menjiwai lagée nyang meutuléh inan. Bai tuléh meunan-meunan, oh, meunan agoe, bèk oh meunan. Peue cit, oh meunan dipeugah jih. Ya, oh meunan dipeugah lam buku nyan. Dipeugah lewat sihir, meunyoe tamai nyoe, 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 meunoe jeuet. Oh meunan dipeugah inan. Kon tapeubeutôi ata tabaca, kon. Kon apapun yang tertulis, tabaca dan taanggap meunyoe ka meutuléh ka beutôi, kon, hana peureulée anggap beutôi. Geutanyoe tabaca sekedar tateupeue kiban peumikiran dari pengarang buku nyan. Beda kan? Dan nyang bèk watée tanonton, peue nyang tanonton, berarti nyang keu lagée nyan, kon. Keu lagée nyan miet menonton. Meunyoe ka ié TV, berarti nyang keu lagée nyan laju, nyang beutôi. Asai ka ipeudeuh TV, beutôi mandum laju. Adak cra teuh teumpat nyang aneuk miet. Bak lam TV lagée nyan ipeugah, berarti lagée nyan beutôi. Ié ôk lam TV peudong, ji peudong cit. Pakon hai eu mantong, oh, meunan teuh nyan galak keu ôk. Nyan kan jeuet meunan. Watée eu ureuëng lam TV, ôk ipeudong. Ipike lé aneuk miet, berarti si nyan nyang na TV nyan meunan galak jih ôk. Nyoe kon, bai eu lagée nyan, oh, berarti meunan nyang göt ôk, iji peugah lagée nyan. Enteuk kana manusia harimau, iji pih peugah lagée nyan di bak kai eu. Jadi, mandum-mandum peue nyang eu dianggap meunan nyang beutôi dan geutanyoe harus peugöt beu lagée nyan, nyan ka salah. Kiban cit watée tabaca, watée ta-eu, tateupeue, berarti ureuëng nyan meunan peumikiran. Jadi, bèk anggap beutôi mandum. Nyoe keuhinoe meuramah ureuëng geutanyoe, watée phon masa dayah baca kitab. Tapi lam beuo-beuo. Watée ka trok u Banda Aceh keudeh baca buku. Ban baca buku, oh, meunan lagoe. Keupeue takheun, oh, meunan lagoe? Peue takheun, meunan pikeran jih. Baca ilom. Ye, lom hai, ka eu pikeran pungo nyoe pat. Hana kan jeuet meunan. Nyan kan peue nyang tuléh lam buku, nyang keu meunan ju nyang beutôi. Cok ju, pasoe ju keu akidah keudeh lom. Simpan, simpan laju. Di ateueh kana dayah awai meutimpa ju, meugeunteun laju di huyub, gadôh. Nyang lheueh buet jeuet keu akidah, nyang keu akidah buku nyan, buku-buku pungo nyan tu. Ya, adak meudeh geutanyoe ta-eu atra nyan untuk menguatkan atra droe teuh. Ketika na ureuëng peugah seubalik atra nyang kana lam iéleumé geutanyoe, jeuet keu menguatkan iéleumé geutanyoe kareuna kana lawan, kiban cara tatulak atra nyan. Toh bukti keubeunaran atra geutanyoe, toh bukti salah atra nyan. Adak meudeh nyan nyang tapike, nyoe kon. Ban kai peugah lagée nyan, nyan keuh lagée nyan nyang beutôi, atra nyoe hana beutôi lé. Padahai nan hana bukti cit. Neuci eu lé buku-buku dan neubaca. Na bukti dalil-dalil lagée geumé lam kitab. Geutanyoe kaedah usul ka seb, mantek ka seb, dalil ka seb, geupeugah saboh-saboh huköm berdasarkan kaedah nyang kana. Atra lam buku pane na lagée nyan. Tapi geutanyoe ban tadeungoe, tabaca atra buku, nyang keu nyan nyang tapeuleueb lam ulée teuh. Atra droe teuh keubah mandum. Ya, meunan. Nyang keujeuet watée tabeuet i dayah, bék meukeuleueh mantong tabeuet, beumuphom. Atra nyang tabeuet i dayah nyan beumuphom. Bék watée dayah ka keu meunan atra ka geupeugah, han jeuet meunan. Nyoe donya uroe nyoe han jeuet lé beuet Watèe tabaca, ka geupeugah meunan, ka keu meunan. Watèe geupeugah meunan, ka keu meunan. Ipeugah igob lagèe laén, ragu juga tanyoe teuk. Jadi, dari jinoe ci pakon-pakon beuleu, nyata nyan pakon meunan. Jadi, watèe geupeugah saboh huköm, peue jeuet meunan huköm nyan? Pakon hana meudeh? Oh, na dalil lagèe nyoe, lagèe nyoe. Igob na geupeugah meudeh, peue hana jiteupeue dalil nyoe? Kiban iboh makna dalil nyoe sehingga teubiet huköm meudeh, ka taboh meudeh. Man meunyoe lagèe nyan, pakon jeuet tanyoe mantong lagèe nyoe? Peue dalil lom keu tanyoe? Nya, nyata nyan. Jadi nyan taci keudroe teuh dari saboh-saboh huköm sampai beumuphom. Adak hana le muphom, hana peue-peue. Jadi, muphom huköm na meulimong boh leubeh gèt daripada na tadeungoe huköm 50 boh, tapi hana gèt muphom. Tadeungoe mantong, ka geupeugah, hareuem nyoe sunat jih, meukruh nyoe mubah jih, 50 boh tahafai. Na limong boh, beutôi-beutôi tateupeue. Pakon meunan ata nyan, ék taurai, nyan leubeh gèt nyan. Jadi, enteuk, keutika ék tapeulhok peumbahasan bak saboh masalah, nyan atra nyan jeuet keu pangkai untuk ék cit taploh masalah-masalah nyang laén lom. Karena ibarat man tabahhara fi ilmin, pulang. Ha? Yahtadi bihi ila sairil ulum. Saboh ileumèe nyang ék taploh seucara rinci, seucara detail, nyan meunjadi modal untuk ék tameurunoe ata laén lom. Tapi maka peue na ilèe saboh, bèk hana pernah na tanyoe nyang lhok nyan. Pembahasan nyang detail hana pernah na. Nyoe nyang laén lagèe nyan ju mandum teuk. Meunan mantong, meunan ju keudeh, pokok jih wayah rumoh bulan hareuem pulen, hana sunat nyoe meukruh jih, habéh masalah. Wallahu a'lam bishawab lé. Ha, teungoh ék lom, wayah rumoh pulan, wa yahillu pulen, wa yajibu pulan, wa yusannu pulen. Wallahu a'lam bishawab, treun lom. Jadi hamjan teuploh di lagèe nyan. Jadi saboh-saboh masalah nyan pelajari secara detail. Nyoe pakon, nyoe pakon, nyoe pakon. Enteuk ban tadeungoe ata laén, rumus nyang na ideh ka tagunakan keunoe ju. Nya, meunan cara jih. Nyang keujeuet, Imam Malik pada saat trok pertanyaan 40 boh, nyang na geujaweueb peuet boh. Nyang laén, "La adri, la adri, la adri." Imam Malik jeuet geujaweueb, "La adri." Pakon tanyoe han jeuet? Peue that tajaweueb mai tanyoe. Ya, meunan. Kah. Oh, ka trok. Jadi, nyang brat that geuyue takzim bunoe adalah man 'allama harfan mimma tahtaju ilaihi fid din. Ha, karena siman nyang jipeurunoe ia nyaman akan gata akan saboh huruf. Daripada barang yang kamu berhajat kepadanya barang pada agama, maka dia nyaman itu abu gata, ayah gata pada agama. Wa kana ustazuna Syaikhul Imamu Sadiduddin Asy-Syairazi yaqulu, dan nalah gurée geutanyoe Syaikhul Imamu Sadiduddin Asy-Syairazi, nyan buah kunyah lakab Sadiduddin, geunisbah kepada Syairazi, buah balad gampông. Yaqulu, berkata ia, qala masyaikhuna, geupeugah lé gurée-gurée kamoe, "Man arada ayyakuna ibnuhu aliman, fayambaghi ayyura'iyal ghuraba'a minal fuqaha wa yukrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tihim syai'a." Bermula siman yang dikehendaki ia nyaman akan bahwa adalah aneuëk nyaman itu yang malem. Ureuëng meunyoe peureulée aneuëk geuh beumalem, Maka sepatutnya bahwa dimuraah, dipelihara ia nyaman akan ghuraba, akan ureuëng nyang gharib. Ureuëng nyang jiôh-jiôh, minal fuqaha, yang ada mereka itu daripada fuqaha. Jadi fuqaha-fuqaha, ureuëng-ureuëng malém fikah, nyang ureuëng nyan ureuëng-ureuëng rantau, ghuraba ureuëng rantau, nyan tapeutimang. Di gampông geutanyoe na ureuëng-ureuëng rantau, ureuëng malém. Nyan peutimang ureuëng nyan beugét, meunyoe peureulée aneuëk teuh beumalém. Wa yukrimuhum, dan dipeumulia ia akan mereka itu, ureuëng malém tapeumulia. Wa yu'azzimuhum, dan geutakzim akan mereka itu. Wa yu'tihim syai'a, dan memberi ia akan mereka itu akan sesuatu. Tameuseudeukah, tahormat, tapeutimang beugét, nyan meunyoe peureulée aneuëk teuh beumalém. Nyan keuh sabab ata bunoe mantong nyan. Masalah jih takzim cit bunoe mantong. Jadi meunyoe na yah geutanyoe lagée nyan, nyan meundukung geutanyoe bagaih jeuet tabeuet. Jadi bék geutanyoe tajak beuet, yah geutanyoe gampông kon teunak teungku. Itu ya, tabeuet tamula ipo babah. Yah teuh lakée poh teungku deh. Hana meupikira pi. Nyang meujan jeuet teuh. Peugah bak yah teuh, mak jeuet tabeuet yah bék meunan droeneuh. Neumeungon ngon teungku, neumeuseudekah keu teungku, neuhoreumat teungku. Ya, nyan tanyoe deh tamafai bagaih jeuet. Nyan meunyoe lagée nyan sikap ureuëng, fa illam yakun ibnuhu aliman, maka jika tidak adalah aneuëknya itu yang malém, niscaya adalah cuconya itu yang malém. Nyan meunyoe hana malém aneuëk, bak cucoe malém. Jadi faedah-faedah meuseudeukah nyan han gadôh sabab. Jadi kadang-kadang langsong aju bak aneuëk teuh. Teukeudi cit hana bak aneuëk, malém bak cucoe keudeh enteuk. Ya. Man di taéh lam kubu na cucoe teuh sidroe nyang malém, muka jeuet. Keu ilée bacut peue-peue nyang na, peue-peue nyang leubeh-leubeh kan, keuleumeh-keuleumeh ibadat nyan, keuleumeh-keuleumeh teuh trok tanyoe lam kubu. Ka jeuet nyan. Allahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad.